wa bonani y'umuhwi jewe nirire ku muhwi asha ntabwo n'ubwo buzima ndatikire ubona na ku muhwi ubona n'umuhwi asha Hapana, hapana, manzureke. Nawe. Yini kile yo kubona nereka. Kubona kile kinishe. Oya nawe nabishire urumire nawe. Hapana. Barashe bantu. Kiro kichira mnakubwira sibyo? Kana niti. Wewe mbili. Shoto nakuta pema bitu. Ndabizi cyane ndikwijana ndabizi. Baba tunga ariko rero. No mushaka hamusu mukabizi. Musu mukuru. Sawa. Shaka amaboko. Sibyo? Amaboko. Kandi yashotse nikira cyose amaboko. Na fondation uko amafaranga. 3000 sibyo? Mbaka ni Ibyo byose. Narujare baby. Fitikere ya sote. Ikiwa muri Canada baby. Hamwe yambaye waheje kuvuga umviza ndakubwira byose wavuze nabyumvise jewe mwenyewe namba ari gutura igicensure ushaka ibyo byose ibirato ibiki uri pratura urankunda sikombe kumunda bebe no niriri umuwi honyera ari kubonana uriko ndakora kuri ibyo byose miliyoni oya jewe sindakumama ubura musi mukuru ageze ko muri pratura bya miliyoni bibebe busha bebe bapfire achana na bukinga bwa sawa sibyo nta kibazo ajya ko bivyinshi ajya ko bindi wanje ndasoma ngave Canada reka ijya ejo azoma nakina tari Jennifer